Bwskangni Village Committee chongmarino kitingwi Tipra Mothani bedek TWF 30 Bamatia Constituency Lembusara Village Committee ni Kalapania kamio kwrak salo TWF ni Booth Committee khajakha. Pandao manjakha Bamatia Block Committee ni TWF President Jorna Debbarma, Central Committee ni Working President Binarani Debbarma, Central Committee ni Member Gautomi Roy Debbarma, District President Nupur Debbarma tei 2 nong Mohanpur Constituency ni TWF ni Block President Sagorika Debbarma no khobwi alaida Tipra Mothani adongrok. Obo tini 3 nong Bamatia o kwlaijak Kalapani hai jaga o tini chwng je primary committee khana khai tongo. Taibo bwskango chini 3 nong Bamatia o kwlaijak general area o chwng teibo khanani chaitogwi tongo bwskango. Jehetu chini bubagra chwngno thansa wngdi hinwi sama ba, chwng thansa khe samung khaina bagwi yapri sewi tongo. Chwng thwibo thangwibo chwng thansa khe tongnani hinwino o je bubagrani bwskango je Greater Tipraland ni o chobano success khaina hinwi chwng yapri sejak, kwrak yapri sejak. Bwskang salogo tangba tangba bwndai hai khe ma tong? Bwskang salo to chwng nai nai di bipod apod phai phano phaitu, dukhu dosa phano phaitu, chwng nangkhai thwina nangkhai thwinai, hoito Greater Tipraland jeske phano sramnai, o swmai tangwi chwng tini okhorjak. Tini chwng dopha hamkraini bagwi, chini dophano mwthangna bagwi, chini hano mwthangrana bagwi jehetu chwng o chobao ongkhorkha ba, o chobano chwng jeske phano successful khlaina nangnai. O chobano successful khlaina hwnkha khe chwng jotono thansani bukhuktwi, thansani bisingtwi chwng samung khlaina nangnai. O thansani lamano, o thansani imangno chwng successful khlainani bagwi, sofol khlaina hwnwi o bwskangni je 2023 ni Greater Tipraland ni imangno chwng imang hwnliya, chwng mukthang swnamna bagwi chwng o chobao ongkhorlaikha. Oboni bagwi chwng kami kamio ani bukhukjwk songno obono koio, obo koi thangnai. Sudu bukhukjwk songno ya, joto chini Tipra dophani, chini hodani joto bororokno ang koina muchungo je jotono chwng tini tai chini kunu langma kwrwikha, lama kwrwikha himnani, obo kaisa khlainai chwng chini dophano mwthangrana bagwi jodi mwthangwi mankha hwnkha khe o lamaono chwng himlaisinai. Nangkhai chwng hoki bojak lamao phano chwng himlaisinai, tobo chwng chini Tipra dophano mwthangrana bagwi o Greater Tipraland no mana bagwi chwng o lama himlaisinai. Election to bisi dwgliya, bwskang ni wngkor rogo no wngano. Obono rwgwi rok tamrok sana muchung, bwswk hai active rok tong nongni? Ang sana muchungma hwnkha hwnkhe je tabuk bwskango to 2023 ni swkang, tabuk 2022 ni tabuk bubagra to saklai rwkha je 2022 ni November ni bwskango no, first week o no je ponchayat nirbachon wngnai. O ponchayat nirbachon o chini je ADC area o ang beshirbak no nuhorjago je chini Tipra Motha no bwskango agokjak. Sei agokjakni karone no to eto din, eto mas dore borok o nirbachon no uslu rwui nai wngriya da khlai mano, khlaiya da tongwi mano hwnwi borok nasing tongmani tobo jaga jaga o deputation ni bisingtwi tabuk o declare wngkha je obo wngsinai bwskang ponchayat nirbachon. Ni sinimung? Ani sinimung hwnkha khe ang Sagorika Debbarma, ang 2 nong Mohanpur ni TWF ni block president. Hambai. Hambai.